días, amigos de Flow Games. Bueno, hoy os tenemos aquí una excelente fuente de alimentación, que es en concreto la Talius Gaming de 700 vatios, que bueno, podríamos decir que va a ser un unboxing, pero no lo va a ser porque ya la hemos abierto. Así que fingiremos la sorpresa de que es una gran fuente de alimentación porque ya lo sabemos de antemano. Bueno, vamos a ver primero las características propias de la fuente de alimentación. Es una fuente de alimentación ATX de 700 vatios gaming con un diseño bastante interesante, grandes protecciones, tiene PFC activo, protecciones contra, bueno, sobrevoltaje, subvoltaje, protecciones contra cortocircuitos y demás, es que bueno, luego os enumeraré. Y bueno, vamos directamente a verla. Decir que venía un poquito mejor embalada de lo que yo posteriormente he hecho. Ya canta un poquito de que esto ya se lo ha abierto. Dejémoslo en que es un reacondicionado. Como podemos ver, es una fuente de alimentación pues, con una estética gaming bastante bonita. Podemos observar que tiene un cableado mallado de nylon y con cables de una longitud, digamos, bastante larga. Si no me equivoco, tiene hasta 50 centímetros el cableado. Como podemos observar, tiene bueno, dos ramales SATA, con lo cual tenemos hasta 6 conectores SATA para nuestros dispositivos, discos duros, lo que necesitemos. Luego, también tenemos... Aquí está el otro... Aquí están también los Molex, que tenemos un total de 3. Bueno, tenemos, como bien había comentado, dos conectores PCI Express de 6+2 pines cada uno, los cuales, bueno, tienen un único carril de 48 amperios, lo que da pues para alimentar una gráfica muy potente, de las más potentes del mercado, o incluso hasta un SLI o un Crossfire. Luego, con respecto al conector de alimentación de la CPU, tenemos un conector de 8 pines, el cual bueno, nos indica que la fuente de alimentación está preparada pues, para permitir CPUs de gama alta e incluso overclock en ellas. Pues bueno, como había comentado, esta grandísima fuente de alimentación pues, nos indica y nos certifica que tiene las suficientes protecciones como para poder confiar en que es una fuente de calidad. Aquí tenemos pues, que tiene protecciones, como ya dije, UVP, OVP, OPP y SCP, que son protecciones bueno, contra cortocircuitos, contra sobrevoltajes, subvoltajes. Es una fuente con PFC activo y bueno, sinceramente es una fuente que me ha convencido mucho. Sin duda alguna, es una buena compra y a mi parecer está por encima de sus rivales directos, que bueno, no tienen protecciones ni las certifican por el fabricante, no suelen tener un cableado de nylon ni de estas dimensiones, suelen quedarse cortas sobre todo en torres ATX grandes y no suelen tener tampoco pues, un carril para las tarjetas gráficas de 48 amperios, por lo menos en las versiones de 700 vatios. Así, bueno, nada, solo queda despedirnos y deciros que confiéis en Talius, que es una grandísima marca y esta fuente no os va a decepcionar en absoluto. Un saludo y muchas gracias. Buenos amigos, ya tenemos montado el equipo de pruebas en el que he estado probando personalmente la fuente de alimentación que nos ha mandado Talius, la Talius 700 Gaming. Bueno, decir que los resultados son los que cabía esperar de la fuente de alimentación. Bueno, gracias a su estética gaming, pues digamos que el equipo ha quedado de puta madre, con una estética perfecta. Y bueno, gracias a sus cables mallados, podemos decir que puede lucir perfectamente a través de una ventana. Quiero que la estética quede lo más sobria posible, así que no le hemos metido nada de iluminación, neones ni nada. Y los cables, a pesar de su longitud, se han podido guardar perfectamente sin que
sin que quede muy a la vista, lo cual es algo digno de admirar, viendo que estamos pues en una torre mini TX muy pequeñita. Pues nada amigos, solo queda decir que es una pena que tengamos que haber montado esto en una torre de la competencia, porque Talius todavía no ha sacado sus torres mini TX, que pronto saldrán y que tenemos muchas ganas de verlas, porque según lo que he visto en su página web, tiene una pinta tremenda. Pues nada, muchas gracias por vernos y muy buenas tardes.